Weithiwr Cymdeithasol, Maethu Egwyl Fer, ydw i. Felly, y rôl i ydy recrwtio, asesu a cefnogi gyfalwyr maeth sydd yn barod i roi egwyl fer i blant yn anabl. Y plant yn cael gwasanaeth amser ni. Da ni'n gweld gwahaniaeth mewn datblygiad a mewn hyder y plant. Maen nhw'n cael mynd i aros gyda teulu estynedig ydyn nhw'n diwedd mewn ffordd. A dyna beth sy'n gweithio i'r plant bod nhw yn teimlo fel bod nhw'n rhan o deulu arall hefyd. Yr teuluoedd wrth i boddau yn gwybod bod y plant yn cael rhywbeth gwerthfawr pan maen nhw'n mynd am yr egwyl fer. Yn aml iawn mae'r teuluoedd wedi dweud, byswn nhw heb di gallu gwneud hyn efo'n plentyn am gwahanol yr ysyma, ond dwi'n falch iawn bod nhw'n cael y cyfle i gael profi y pethau positif yma yn y gymuned. A bod nhw'n cael hwyl ar yr un amser. Dych chi beth ar ben eich hun ymaethu i Wynedd? Mae yna o hir gefnogaeth ar gael. Os mae gen y gweithiwr cymdeithasol yn y tîm ymaethu neu gynnydd gymuned glos o ofalwyr maeth sydd gennym ni yn Wynedd yn barod.